สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กะว่าจะมาเล่นให้จบภายใน4 ทุ่มซึ่งถามว่าจะทำได้ไหมกับโหมดฮาร์ดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสวัสดีคุณกระแตงนะคะสวัสดีคุณเบลินสวัสดีคุณก้าวสวัสดีคุณพีอาร์ขอบคุณคุณพีกับคุณพีอาร์สำหรับการมาเป็นหมอนข้างด้วยนะคะคุณพีอาร์นี่เมมเบอร์พอ2 มันแล้วสวัสดีคุณวีวิวนะคะสวัสดีคุณเซนสวัสดีใครเนี่ยคุณมิอะไรสักอย่างสวัสดีคุณไอติมนะคะสวัสดีคุณมาเอมิสวัสดีคุณธันวาสวัสดีคุณเอ็นสวัสดีคุณซอนสวัสดีคุณแก้มสวัสดีคุณเปียโนสวัสดีคุณซินสวัสดีคุณคินทาโร่สวัสดีคุณภูสวัสดีคุณแชงกีสวัสดีคุณทูน่าสวัสดีคุณL2ค่ะคิดถึงไม่ไหวคิดถึงเหมือนกันนะคะอ่านชื่อหนูออกไหมคะพอดีว่าช่วงนี้ห่างไกลจากภาษาญี่ปุ่นมากเลยค่ะแต่น่าตัวแรกใช่ตัวมีหรือเปล่านะสวัสดีครับคุณโอเน่คิดถึงมากครับเขาอวดแล้วหมอนข้างเคลือบทอง ขอบคุณสำหรับการมาเป็นหมอนข้างเคลือบทองอีกครั้งในเดือนนี้นะคะคุณท็อปต้องเป็นความลับระหว่างเราหรือเปล่าแอบแซบ สวัสดีคุณยูโน่ค่ะสวัสดีคุณฝ้ายรักเสมอนะคะรักเหมือนกันนะคะใช่แล้ววันก่อนใช่ไหมเหมือนเมมเบอร์มันจะหลุดไปเพราะว่าไปทำหลังบ้านมาค่ะใช่ไปเชื่อมต่อหลังบ้านมากับบริษัททีนี้ก็เลยมันหยุดนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนเปลี่ยนมือเจ้าของช่องมั้งอะไรประมาณนั้นใช่ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้เรามาเล่นต่อกันเถอะฮ่าอุ้ยสวัสดีคุณเจมนะคะคิดถึงจังเลยครับคิดถึงเหมือนกันค่ะใช่แล้วเราต้องเล่นละเดี๋ยวขอเวลาโอเคพร้อมค่ะสตาร์ทรถเลยเปล่าไปเลยเปล่าขอให้เล่นจบภายใน4 ทุ่มนะครับใช่แล้วค่ะโหมดฮาร์ดนี้ไปเลยถ้ากระตุกบอกกันได้นะคือไม่แน่ใจว่าจะกระตุกไหมแต่คิดว่าคงไม่หรอกมั้ง อย่างนั้นเหรอสวัสดีคุณโฮทาโร่นะคะYY Base A bounty was put on Grey Wolf's head and that's how I came to hunt him in the mountains EP mountains so high they tickled the nether regions of heaven เราจะมาล่าอะไรเกย์วูฟเหรอGrey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. เดี๋ยวนะขอปรับเมาส์ก่อนทำไมรู้สึกเหมือนเมาส์เร็วๆก็เท่าเดิมนี่ทำไมรู้สึกไปเองเหรอ I understood his anger.As there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death. สวัสดีคุณมุกนะคะมันไม่มีปืนให้เราถือหรอแล้วเราต้องเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะได้ทำไมรู้สึกแปลกๆอย่าต้องไปทางไหนนะไปเรื่อยๆโอเค Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. นอกจากมันจะชื่อเกย์วูฟแล้วมันยัง He มี led a ห band มา of ป่า young ด้วย Apache warriors who wanted retribution and were more than willing to die for him. เนื้อเรื่องมันดูอลังการเนาะแบบว่าเราจะเจอกับอะไรอ่ะไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนมีเหยี่ยวด้วยระหว่างทางนู้นกับทางนี้เลือกไปทางนี้นะคะเอาไปไม่ได้หรือเปล่าเหมือนจะไปไม่ได้แฮะไปทางนู้นก็ได้ไปทางนู้นไปวิ่งเลย
They saw me before I saw them. เฮ้ยพวกเขาเห็นฉันโอ้ยก่อนที่ฉันจะเห็นเขาโอ้ยโอ้โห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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยเปิดมาก็ ช็อกเลย And it crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting has โอ้ย started, โอ้ย there was no โอ้ย backing เจ็บ down. เจ็บเจ็บนะอยู่นู่นนี่หว่าโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยรู้สึกวันนี้ไม่แม่นเลยแฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโดนอะไรอีกเพนจังอยู่นู่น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 โอ้โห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 โอเคโอเคอุ้ยเดี๋ยวขออ่านโดเดตตอนเลิกเดือดก่อนนะคะ It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas, and that's why they had retreated there. ไอ้ยาไอ้ยาโอ้ยเจ็บนะยิงไม่โดนเลยวันนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้น I admit to having some regrets about going after them the way I did. โอ้ย But then โอ้ย again, I got a lot of those. โอ้ยตรงไหนอ่ะโอ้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 ยช่วยด้วยไปทางไหนต่อนะหืม Did you find Grey Wolf? Not at that moment, but I did find the โอ้โห entrance. โอ้โห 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 นี่มัน โอเค ไม่มีรั่วสุดแล้ว เหมือนบังคับนี่หว่า โอเค โอ้โห โอ้ my god ไป A deep crevice that led to a deeper cave. โอเค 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 Yeah, but it's not out of bravery so much as pure angry cussedness. บังคับเราอีกแล้วเหรอเฮ้ย อันนี้มีอะไรไหมอ่ะ โอเคโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ค่ะไม่มีลูกกระสุนปืนลูกเล็กๆอย่างนี้อีกแล้วเหรอทำไมมีแต่ปืนอันนี้แล้วอ่ะโอเคนี่หรอต้องกระโดดลงไปหรออ๋อไม่ลงได้เปล่า See, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? Actually, it was pretty well lit, as they had torches on the โอ้ย wall. เจ็บนะ โอ้โห แล้วยิงไม่โดนเลยทำไมกันทางนี้ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ป่ะ โอเค ไม่มีก็ไม่มี ไป มันไม่โดนอ่ะ แล้วทำไมไม่โดนทำไมโอ้ยให้ตายเหอะอุ้ยอะหมวกอันนี้ปืนเหรอ ปืนโอเคโอเคได้หมดแล้วโอเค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 พร้อมสู้แล้วมาเลยไปต่อไปต่อ How big was his cave? Big as hell, Ben. Chiricahua had to get out there during the Indian War. น่ากลัวมาก They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. The cave was haunted with dead Indian ghosts? โอ้มีข่าวลือว่าถ้ามีผีด้วย แต่ไม่น่าใช่ผีอะขนาดนี้ละอะไรอะไปไหนต่อปะไปนู่นเหรอโอ้โอ้ยTo be honest, I was more concerned with the live ones than the dead โอ้ ones. โหกดไม่ทันเมื่อกี้เร็วมากรีเลือดก่อนแล้วกันไม่ไหวเพลงก็บิ้วมากอ่ะจริงบิ้วอะไรขนาดนี้ฮะmy god ฮะได้ยินเสียงข้างบน How come you know so much about engines? A few years back, I was married to two Mescalero women. At the same time? Yeah, they were sisters. Polygyny is traditional among the Mescalero. So what happened? Oh, I had to get out of there. Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Grey Wolf? Oh, well, I pursued him into the Cave of Death. เอ๊ะเดี๋ยวนะโอเคแล้วเราต้องอัพสกิลสิสกิลก่อนนะคะ reload rate increase อัพอันนี้น่าจะโอเคกว่าหรือเปล่านะ
ไปI came upon this flooded grotto, and that's when I saw him. อุ้ย He came to me unarmed and unafraid. เฮ้ย His voice echoed in the โอ้โห shadows, and I โห sensed ด he มาก meant โหด me มาก no harm. ผม You ไม่ได้ will ดูหน้า carry จอ great ผมนึกว่าคุณ darkness in โอ your เนกินมา heart. ม่าเผ็ด If you do not release it, เอ้ย it will มัน claim ก็ต้อง your ซูด soul. ปากเปล่านี่ The สินะ sound of เก his วู voice put some kind of ancient Indian spell on me. สรุปก็คือไอ้นี่เนี่ยนะคะมันคือตัวต้นเหตุเนี่ยค่ะ As his story unfolded in my mind, You will come to this place again and kill many more men, and the darkness will grow until it consumes everything that you are. The soul would have no rainbow if the eye had no tears. โอ้ย he said I was a great warrior, a coyote man, unequaled by any other pale-faced warrior, อะไรอ่ะ or something like that. The snakes will bite shadows of your past until a venom poisons Oh your my heart, God. and an echo of the song of the dead summons the spirits deep from the อ้าว darkness. เจ็บมากเจ็บมาก I didn't เจ็บ quite get what he was saying, but there was definitely snakes. เกิดอะไร And ขึ้น indeed, his warriors surrounded me and attacked me like hungry wolverines. โอ้โหโอ้โหอะไรอ่ะ They couldn't stop me though, and Grey Wolf wasn't in the mood for idle talk.เอ้ยเราต้องทำไงอ่ะโอ้โหคนเยอะมากเยอะมากเยอะจริงเยอะที่สุดเยอะเจ็บ I swear I couldn't see any way out of this trap, but suddenly one just appeared, kind of like a miracle. โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นI felt like I would be lost in that damn cave forever. Finally, I found myself back outside, perched on the edge of a precipice, overlooking a thundering whitewater river. To get where I was going required several leaps ก of ดไม่ทันอีก faith, แล้ว but no way in hell I was turning back. โอเคว้าไหลล่า โอเคเล่นมาตั้งนานไม่ตายอะไรเนี่ยเดี๋ยวเถอะโอเค I chased after him, determined to make him explain the meaning of all that mumbo jumbo. Mumbo jumbo is right. Are you making this all up as you go? A few details may be fuzzy, Oh brother, my but God. I am relating exactly what happened to me. ตามเข้าไปโอ้โห Dozens of Apache warriors aiming at me from on high. Dozens. Well, maybe not dozens, but there was a lot of them. At least Oh my 3 or God 4. Well, more than that, little lady. ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหเยอะไปหมดโอ้ยอ้าวอย่านะเริ่มตรงนี้ใหม่เลยโอเคตรงนี้ซ้ายหนึ่งคือมีไว้อ่ะอัพต่อโอเคค่ะได้ไปเลยถึงตรงนี้เราต้องหยุดสินะโ
โอ้ยโอเคมีอีกไหมอ่ะอ้าโอเค I had a steep climb up creek ahead of me and scrambled up those rocks like a mountain goat. I was determined to locate Grey Wolf and find out exactly what the hell he was trying to tell me. And wouldn't you know it, that crafty son of a bitch led me right into a trap. What kind of trap? Well, son, there had to be at least 100 Apaches surrounding me. 100? God be my witness. Oh, come on. Who you kidding? Hey, I believe you. Come on, tell us how it ended. All right, เรื่อง but มัน I'm ไม่ not น่า gonna เชื่อเนาะ drag this out. อ้าว Where were we? You were surrounded by 100 Apache warriors. Well, I didn't my take God. the time to count them exactly, but there were a lot of them. โอ้ยโอ้100 คนนี่ก็ไม่ไหวเปล่าคุณพี่โอ้ my god นี่มันเกินไปมันเกินไปโอ้ยโอ้ my god ouch คุณพี่หวังให้หนูอยู่รอดอะไรเนี่ย หนูอยู่ไม่รอดแล้วข้างหลังโอ้ใครจะอยู่รอดวะ โอ้ my god โอ้โหอ่าโอ้ยใครจะอยู่รอดอ่ะ ขอร้อง บ้าปะเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห บ้าไปแล้ว คุณพี่ บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าย่าโอ้โห โอ้โห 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 ไม่เอานะ And in the end, a path appeared before me อ่า that I had not โอ้ย seen รอดแล้ before. ว I followed it as I desperately needed to find out what Grey Wolf was trying to tell me. อุ้ยนี่ไง นี่ไง It was like that son of a bitch disappeared into thin air. โอ้ย แล้วไอ้เกริวก็หายไป Never did find him. And never did collect my goddamn bounty. ปวดหัวเลย โอเคค่ะ เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอเค 56% ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
Thank you, darling. เอ้ย It's interesting Bye. how the truth can sometimes seem might malleable, depending upon your point of view. Like how those dime novels make you out to be something you're not? Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They do tend to exaggerate. อ่า Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? อัน Well, นี้กำลั I ง was พูดถึง there in ดา the วตัน flesh, นะคะ boy, so I saw what happened firsthand. เหมือนกับว่าอืมอืม Those Daltons เขาจะ were บอกว่าไอ้ Roman once หนังสือ before they นิ all ยาย went ถูก bad, ๆที่ขาย robbing อ่ะ banks and trains clear across ตัวเรา the ที่เป็นตัวเอกใช่ territory ปะ until เรื่องมันเกินจริง Coffeeville, ไปหน่อย of course. อืม I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of right. I did my best, sir. We all did. โอ้ย โอเคโอ้ยเพลงอย่างมันอะ It was early morning. One of my friends was a เดี๋ยวนะคะ local gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take one. You see, the Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. Two banks on the same damn street. โอ้ย อะไร The เนี่ย story was Bob Dalton's girl was always writing about Oh, how he had no คือเราต้อง ambition. Oh, you're nobody next to Jesse James, you'd say. Finally, the bastard took his brothers to Coffeeville just to shut her up. Right. It's always the woman's fault. Well, the locals recognized the Daltons right off. Before they could get away, half the town took up arms to defend their property. Their first mistake was pulling a job in their own damn hometown. กดอะไรวะ Boys grew up in Coffeeville, so everybody knew her. The bank teller tricked them, telling them the time lock on the safe เดี๋ยวนะ wouldn't ลืม open ปุ่ม till 9:30. อยู่ดีๆก็ลืมปุ่มใช่อย่างนั้นmove forward ไม่ว่า left straight right อะไรอ่ะ Well, that gave theอยู่ดีๆก็ locals ลืม enough ปุ่ม time to prepare an ambush for those sons of bitches. เอ๊ะ เปิดประตูยังไงนะ เดี๋ยวอะไรอ่ะ ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมมันขึ้นอย่างนี้หมดเลยอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะกดอะไรอ่ะอ๋อกดคิวนี่เหรอเฮ้ยอ๋อโอเคเข้าใจละ The brothers paid dearly for their stupidity. But everybody Simulator knows open the door นะคะ they had it coming. There's more FBI to it than that. coming. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. อ้าว First of all, เปลี่ยน it was high noon. A posse of U.S. deputy marshals were on the rooftop across Okay. the street. Get ready, boys. They're gonna make a move. The lawmen had been tracking the Daltons for months. Now they finally had them dead to rights. Among them was a bounty hunter feared by many a lawbreaker. The marshals tried to get the Daltons to surrender. They'll give up eventually. We just gotta wait for something to catch us out. อ้าว This bounty hunter knew that the brothers were far too proud เร็ to วเร็ว ever เร็ lay ว down ไง their guns. เร็วไง They went in there alone to confront those โอเค criminals.
One of the marshals shouted, "Where are you going? Are you crazy?" Hey, where do you think you're going, dumbass? That rifle's mine. But he paid him no mind. He saw a way to get around to the back of the bank. ไป And he figured out how to hit the Daltons from a direction they weren't expecting. ไปทางไหนอ่ะนี่หรอ From above. Fortunately, อ้าวแล้วมันให้ไปทางไหนอ่ะอ๋อขึ้นข้างบนโอเค from above. หล่อนนี่นะ Fortunately, a Oh, water Jayang tower Jing. was right there. เราต้องขึ้นไปอีกเหรอ A moment later, he was climbing up a steep ladder, laughing at danger as he โอเค did. โอเค It was แล้ว brave men like him who risked their lives to tame this wild country. ฮะโอ้ยเสียงตายชะมัดอุ้ยอย่า Got company. Heroic men like him who did what other men couldn't or wouldn't to make this country free. ไม่อันนี้มัน Like Jim Okay. Bowie and Davy Crockett, Aye. who died defending the Is Alamo. that Silas Greaves? Son of a bitch! Rule the Enough! โอ้ยยิงไม่โดนเปลืองกระสุนชะมัดเลยอ่ะโอเค Damn you! I ain't backing down. ไม่มีอะไรต้องไปตรงนี้ เอ้ยเชื่ออ้าวฉันไม่ได้จะกดอ้าวเอาใจยากจริง That's Silas Greaves. What the hell? Blam! Blam! He came away victorious, taking down those thieving Daltons. ไปเลยโอเค His name is Silas Greaves, and when the dust finally settled, he was the last man standing. ก็คืออันนี้เป็น Sorry, เรื่อง kid, ที่ but that just เล่า wasn't the มา way it happened. เราที่เป็นตัวจริงก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเว้ยเรื่องที่เกิ It ด was ขึ้น early evening, not high noon. คือตอนนี้ต่างหากเรื่องที่เกิดขึ้น Daltons คืออย่าง blew นี้ up the safe, and we're all set to hightail it out of there. Those pathetic deputies surrounding the bank were dropping like flies. You or me? โอเคThe Dalton I'd been tracking those jokers for months, waiting for them to do something reckless. And finally, they did. Those stupid bastards decided to rob 2 banks at the same time in the same town where everybody knew them, but they still had friends in coffee. You can't get me. You gonna need a cannon. โอ้ยอ้าวโอเคให้ตายเถอะมันเหนื่อยนะรู้ไหมเอ้ยตามไปอย่างนั้นหรือ And those friends came after me like a pack of wild dogs, tooth and nail. เวลอัพอีกแล้ว
วันนี้ดีกว่าโอเค They were Hey, Tom. coming at me from all directions. หยิบปืนยิงเธอดังปิ้วๆโดนใจดวงจิ๋วเอ้ยมาเป็นเนื้อเพลงเลยนะคุณนะ I caught sight of the Daltons running with the money and didn't want to lose them. Problem was, they knew the town better than I did. And to top it off, I found ไม่ myself ใช่ in เหร the อ middle of นี่ another มันม้า shootout in town. ไม้ Did the Daltons hole up in somebody's house? No, it was the Smiths, I believe. They were cousins of the Daltons, and they were shooting at the Browns, who were shooting at the Daltons, which wasn't any surprise, because those two families have been feuding forever. โอ้ย And since the Joneses are related to the Browns, they shot at the Smiths, pissing off the Heimhoffers, whose daughter recently married a Smith. Okay. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. อ๋อไหน There อี was ก a อะ hell of a lot of pissed off people in Coffeeville that day. But that's just the way life is sometimes. โอ้ my god Shit happens. โอ้ยโอ้ยตายแล้วหืมโอ้ my god นี่มันเกินไปหรือเปล่านะ The Dalton boys knew I would never give up. Ui, Those Daltons ui, weren't the ui, sharpest ui. knives in the drawer, but they always stood together. They set a trap to slow me down and allow at least two of them to escape. The third brother Okay. stayed behind to plant me, just in case that trap of theirs didn't work. เราไปไหนต่อนั่นนี้โอเควิ่งไปอะไรอ่ะคือทางนี้เหรอ It was Emmett. อย่า the บอกนะ youngest. ว่าต้องสู้อ้า He decided to stand his ground and face me down. I ain't afraid Okay. of you, Silas Reeves. This is where it ends for you. He was determined to protect his brothers. And I understood how he felt. Taking me on all by his lonesome wasn't exactly a recipe for a long life. Cut you in half. โอ้โหโอ้ยโดนลูกโม่เราต้องวิ่งห่างๆสินะโอเคโอ้โห Bastard. โอ้โห It's hard. You are dead, law dog. Ouch I'm gonna tear you apart. โอเค But Emmett Dalton survived the robbery in Coffeeville. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him? เอ้ยเขาโดนยิงไปทั้งหมด23รูเลยนะเอ้ยเราแกคิดว่าใครเป็นคนยิงล่ะฉันเอง That boy had grit. โอเคว่าแต่เดี๋ยวนะนี่ EP ไหนแล้วเนี่ยยังไม่จบอีกเหรอจริงชีวิตจริงแบบชีวิตจริงยืนรับงี้คือเดี้ยงแล้วนะคะไม่อยู่แล้วเริ่มเลอ It took me a couple of days to track the Daltons down. They can't get away with this. And in that time, a whole posse of local vigilantes offered to lend a hand.
โอเคนะคะรอบนี้มีคน They seemed as determined as me to find those outlaws. But as we headed into those swamps, it was like I had my own private army. There was no way those boys were getting away this time. ฮ่านี่เราต้องยิงแล้วเนี่ย It was early fall, right? Beautiful time of year. At least you had the weather on your side. Not by my recollection. It was damp and foggy as hell. น่ากลัวจัง อะไรอ่ะป้ายแด It was ง tough to stay on a true course, so we kept an eye out for landmarks. It was autumn. The maple trees were in full Ui. color, ๆเฮ้ย red as blood. แปลก The rains that year were torrential, ๆเนอะเอิญ so the whole area was flooded. The vigilantes had spread out wide, and pretty soon I couldn't see anybody. อ่าไม่ทำอะไรเนี่ย เมื่อกี้อ่านไม่ทัน Bury him in the swamp. โอเค โอเค Except for some bitches ahead of me wanting to do me harm. So I had to face them alone. I wondered why my compatriots didn't come running when they heard the shots. โอเคค่ะทุกคนที่มากับเราไม่ได้ยินเสียงปืนเลยอะไรอ่ะ ซ้ายมือเหรอ ซ้ายมือ มันให้ไปซ้ายมือแล้วซ้ายมืออยู่ตรงไหนเราไปไหนได้บ้าง เอ้ยหยุดมาให้ฉันไปทางไหน ไม่มีให้ใช้แบบว่า object ด้วยดิ ว่าแบบให้ไปทางไหนอะแต่ตรงนี้มันปิดไปแล้วอะสักครู่นะคะ โอเค ไปต่อ นี่หรอ เมื่อกี้ตรงนี้ผ่านมาแล้วหรือเปล่านะ เมื่อกี้ตรงนี้ผ่านมาแล้วนี่ เอ้ยนายอย่าหลอกฉัน ไปไหนต่อ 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 โอ้ยเกลียดเสียงแมลงหวีแมลงวันจริงๆเลย มันชี้ไม่ไปทางเนี้ย So did you find the อ๋อนี่ Daltons? ไง Not yet, but I did have the questionable pleasure of meeting a few of their friends. โอ้ย The boys had established quite a reputation by that Ouch. time, so they attracted all manner of riffraff to their cause. โอเคไม่มีกระ
สุนละเดี๋ยวเหมือนจะมีกระสุนตรงนี้หรือเปล่านะโอเคนี่อะไรช็อตกันเหรอไม่อยากใช้ช็อตกันเลยโอ้ยลมหายใจเข้าโอเคหายใจเข้าโอ้ยอะไรกันเนี่ยอย่าไปแล้วพอมันเป็นน้ำอย่างนี้มันก็เดินยากซะด้วยสิเราต้องทำอะไรสักอย่างไหนอ่ะไหนอ่ะ Point being, I was under serious attack. My reinforcements was โอ้ nowhere to be ย seen. นี่มันอะไรกันเนี่ย Somebody kill that son of a bitch! อืม Bury him in the swamp! โอ้ยนี่มันเสียงเงียบลงแล้วหรือว่าโอ้ยติดอะไรแต่ละอย่าง A barn materialized as if right before my eyes. I scrambled up top to get a better view. But just ended up falling inside. So, how did you get out? The barn doors was open. About right then, I saw some suspicious characters running through the bushes. Of course, I followed them. But that goddamn swamp was like a goddamn maze, and pretty soon I had no goddamn idea where I was. อ้าว Steve? เสียงใคร So หลับ I วะ just started walking, and pretty soon, Steve? Huh? Oh, no, I'm listening. ยะเกิดอะไรขึ้น Indians surrounded me from all sides. เฮ้ยเจอไอ้พวกอินเดียนเซลาวมี Indians? There were Indians. No. I just wanted to make sure Steve was paying attention. Now, where was มัน I? ไม่ใช่อิ You น were เดียน following the เฮ้ย Daltons through a swamp? That's right. See, Steve? Dwight's paying attention. No, I'm listening. I was just resting my eyes.
So, แค่พักสาย where ตา was I? เฉยฟังอยู่ Bounty hunter. Right. อุ้ย There's a reason so many outlaw gangs are made up of brothers. So did you ever find the damn Daltons? Not yet, but I did find a few of their cousins. You Kansans breed like rabbits. More Smiths or Oi. Hoppers or who knows what. But hell, what's more important than family? I bet Ben knows what I'm talking ใช่ about. Kill that goddamn bounty hunter. อยู่ตรงไหนอีกนะ ตรงนั้นมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยพี่ชาเอ้ยอย่าเดินไอ้ Die, you damn bounty hunter. โอเค Oh, so you're hiding too now. Shoot, I dare you. Oh, now what? Don't let that asshole get away with this. โอเคอย่าข้างบนจะมีอะไรไหมอ่ะตายเจ็บอีห้าจิกพากะอีห้าเดี๋ยวขอเวลา โอเค มาเลยใช้ปืนนี้ก็ได้ เดี๋ยวดิอ้ายมาไม่ทันตั้งตัวเลย อยู่ไหนวะเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นอยู่ด้วยเอ้า That's it for you. เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยไม่น่าอยู่ตรงนั้นหรอกนะแล้วอยู่ไหนอ่ะ Gonna blow your damn head off. Looks like this to y'all. โอ้ my god I knew those Dalton boys were out there somewhere, ให้ตายเหอะ standing อะไร together กันเนี่ย against anyone who would threaten them. โอ้เลือดรีเถอะนะ เห็นแก่คนสวยคนหนึ่งเฮ้ยเกมเซฟแล้วแสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วดิ ไปเลย And that's when I saw Okay. it. A goddamn steamboat. A steamboat in a swamp? Yeah, Steve, but this wasn't much more than a wreck, really. But how'd a damn steamboat end up in the swamps? ใช่ Guess มี it คน floated มากมาย off ต้อง during การ the ที่ flood จะ of หยุดฉัน '89. Now, was it a stern wheeler or a side wheeler? อุ้ย What- เจอ Does เรือ that เรื really อ make a difference, Steve? It was a steamboat with a goddamn army on board. อุ้ย It was in that a fusillade of bullets come raining down from เจ้าช่วย Those vigilantes who accompanied me weren't anywhere to be found. But among those men that were shooting at me, I thought I saw some familiar faces.
Somewhere up there, the Daltons were waiting on me. บนเรือแห่งนี้สักตรงดอลตันกำลังรอฉันอยู่ใช่แล้วอ๋อโอเคอัพเลเวลปวดหัวเลยโอเคค่ะไปเบสะยายฝันดีนะคะคนที่จะไปน Sounds อน like you don't give up too easy. That's the kind of man I am, Ben. โอเค I set out to do something. สิ่งแม่นปืนมากเลยค่ะ Surrender just ain't in my nature. Plus, I'm สนใจ stubborn. คาวบอยคนนี้ไหมคะอ้าวโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วใช่น่ากลัวมากเลยอ่ะ Yeah, you know you can't beat me. ไปไม่กล้านอกใจแล้ววัวโดนยิงใช่แตกเจอแน่ใครนอกใจนะคะเจอแน่ใช่สกิลให้อัพมันเยอะมากๆเลยแล้วก็ไม่รู้จะเลือกสกิลอะไรค่ะก็แบบว่าอัพไปมั่วๆRight about then, much to my relief, the vigilantes finally arrived. Their leader motioned at a cabin in the middle of the top deck, pointing me directly at the Daltons. I finally had them, after months of dogged pursuit. อุ้ยเขาบอกว่าดอลตันอยู่ข้างในอ่ะ Turned out that they had me. อุ้ย Take him out. I'm sending you เย้ย to hell. มันตั้งใจหลอกเรามาทุบหัว The Daltons had played me Not so like a tough after fiddle. all this. Apparently, the vigilantes were on their damn payroll. They didn't just want to shoot me. They wanted to burn me alive. But finding my way out of a burning labyrinth proved to be quite a challenge. It was a riverboat, right? I mean, it's not like it was a goddamn ocean liner. Well, yeah, but I was in a Did you fight. hear about that ship that's Okay. gonna launch next year? Largest one in the world. You're talking about the Titanic. If you ask me, it's too blessed big. I don't ใช่ไหมตัวเอกเราทำ So ไมซื่อจัง anyway, Be stupid, Steve. They know what they're doing. They say that the Titanic is unsinkable. oh God, But getting back to that steamboat, how'd you get off it, Mr. Greaves? I took in a lot of smoke that day, so I admit my recollection might be a bit hazy. But somehow I managed to finally disembark. ไป I was coughing up smoke and pretty damn pissed. I was done playing games with those boys. โอ้ยออกมาได้แล้ว It was time to โอ้ย settle this once and for all. Hurry up in the swamp. อุ้ยมันอ่ะอุ้ยปืนนี้อย่างมันเลยอย่างมันเลยอุ้ยปืนอย่างมันอ่ะบอกเลย weren't about to come at me อุ้ย one at a ปืน time. มันมากค่ะปืนร้ายดุร้ายมากจริงปืนดุมากโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมเอาอีกแล้วเหรอย่า Confident that this time the odds were on their โอเค side.
นี่มันต้องสักหน่อยแล้วสักหน่อยแล้วสักหน่อยแล้วจริงโอเคเดี๋ยวเหมือนจะต้องยิงทีเดียว2 คนนะใช่ไหมแล้วมันต้องแบบว่าโยกหลบกระสุนด้วยอ่ะโอ้ยยากจังโอเคโอเคโอเคขึ้นไปขึ้นไปโอเคได้ A sad end for หรอ those two. ได้เหรอ If they'd ได้ only ไหม known that ได้ Emmett เห was อะ still alive despite his ได้เหอะ wounds. Paroled 14 years later, he moved to California and sold real estate and lived off the legend of that fateful day เฮ้ยได้ and ไง the tragic death of his ตอน two นี้มันก็สุด brothers. ยอดไปเลยนะเนี่ยของจริงของจะบิงจบแล้วเปล่า My own brothers died tragically as well, truth be told. เอพิโซดสุดท้ายแล้วWhy bunch It was 1868, and me and my older brothers were pulling a ผมกับ tidy พี่ของ profit ผม running cattle into Juarez, Mexico. Juarez One night Mexico after my brothers retired for the evening, I found a little poker game in a cantina with a couple of cowboys. And I just couldn't move. I even won an old Spanish coin that had to be 100 years old. แล้วไลฟ์แรกทำไมนานหรอได้เกมเหรออันนั้นแหละอันนั้นเรียกเล่นไม่เป็นได้ปะอันนั้นยังเล่นไม่เป็นไงก็เลยแบบว่าเอ้ย But หรือ before we ว่า crossed the border, those cowboys เฮ้ย caught จ up ริงๆ with เรา us. อาจจะมีพรสวรรค์ในการ It was เป็นคาว Johnny บอย Ringo, Roscoe Bob Bryant, and another asshole named Jim. They wanted their money back and everything else we had, including our lives, as those boys didn't want us coming for them later. Bob put that old Spanish coin in my mouth and said, I won't have it said that I left you with nothing, boy. ก็คือเราจะโดนฆ่า Well, ตาย those horses bolted, and there we hung as those bastards rode away. โอ้ my The branch god finally snapped under the weight of the three of us, but being my older brothers were bigger and heavier, they were already dead. And right then I swore to myself that I would ก็ avenge คือ them. โดนจับไปแขวนคอนะคะพี่ชายตายเพราะว่าพี่ชายแบบตัวหนัก But กว่าเย Bob อะอะไรอย่าง eluded นี้ me ก็เลยแบบ until I ขาด heard อา he หาร was เดือด riding with ขาด the อากาศ wild หายใจ bunch. ก่อนเฮ้ยมันก็เลยจะไปตามล้างแค้นในคนที่ชื่อบ๊อบเริ่มเลยชักปืนจนจะหลุดมือแล้วพาแรกจริง I'd been on their trail for เอ้ยนี่มัน months, อันสุดท้าย ever แล้วมันอาจ since จะ they ยาก left ก็ their ได้ hideout จริง in the ด้วย Bighorn Mountains. โอเคค่ะ Led by Butch Cassidy, they were a loose association of outlaws who robbed banks and trains from Colorado to Montana. Among them was the Sundance Kid and that murderous hombre I was tracking, Roscoe Bob Bryant. Oh my You were god part of that giant Pinkerton posse after the Wild Bunch? No, boy. A circus like that would have slowed me down. Besides, I wanted Bryant all to myself. I'd heard about a large shipment of gold being transported to Wilcox, Wyoming on the Overland Flyer. แล้วฉันต้อง They ทำไง blew อ่ะ the bridge with the intention of forcing the train to stop. อ๋อต้องไปทางนี้เหรอ Well, I assumed the Wild Bunch was likely in the still intact part of the train high above. โอ้ย I โอ้ was ย โอ้ย determined to โอ้ย make that โอ้ย sumbitch Bob pay for what he did to my brothers. พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มันเสี่ยงตายเวอร์เวอร์โอ้ยโอ้ยหยุดนะคะหยุดนะคะหยุดนะคะทำไมพี่ทำอย่างนี้กับหนูไม่ค่ะไปต่อไดนาไมต์มีเยอะแล้วมีเหมือนกัน My ears are still ringing from blowing up that bridge. What'd you say? I can't.
Well, I made my way off unscathed and came upon a few members of the gang and had no choice but to dispatch them. From there, I had to negotiate an even more precarious route. โอ้ยอะไรกันเนี่ย I would need to get my ass out of there. อ๋อไดนาไมต์ก็มีเยอะแล้วเราต้องไปทางไหนI jumped from the frying pan into the fire as the train was clearly fixing to fall. I had found the gang, but in order to find old Bob, I needed to fight my way forward past a whole passel of desperados. โอเคโอเค Outside, inside, any way I could, I made my way towards my prey. Well, what about the passengers? It was mostly a freight train, as I recall. โอเคมี There สกิล were ให้ no อัพอีกแล้ว passengers aboard that day. อ้าวซื้อที่เองโอเค Oh my god As I mentioned before, I am not fond of heights. But I was too busy dodging bullets to worry about falling to my death. เอ้ยตกอย่ากระโดดไม่ถึง หล่อเท่มาอย่างดีอะไรกันเนี่ย โอเค Odds were I was likely to die that day anyway. So I was determined to take down as many of those bastards as I could. โอเค โอ้ยรู้สึกหล่อเท่แปลกๆเราไปทางไหนอะไปไหนอะตรงนี้เหรอ At times it was like shooting ducks in a shooting gallery. The only difference is these damn ducks shot back. โอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยได้อันนี้ด้วยกดได้ไหมอ่ะเอ๊ะเปิดยังไงอ่ะขึ้นไปข้างบนโอเค I kept hoping the law would show up and give me a You hand. mean like that giant Pinkerton posse that I read about? Did they come riding in, guns a-blazing to help? โอ้คาวบอยไม่ถนัดกระโดดหรอกนะคะจริงคาวบอยเขาถนัดขี่ม้าเปล่าเอ้ยมีคนมาช่วยเราเหรอแกรนด์พอสเหมือนแกรนด์พอสจะเป็นพวกเรานะใช่ Help? ไหม From the Pinkertons? No, son. I had to fight the wild bunch all by my lonesome, as usual. อ้าวสรุปก็คือ Ouch ให้ตายเหอะโอเคMy guess is those dime novels didn't portray this as it happened, did they? Only a few stragglers were left. I had to cut them down pronto if I was going to stay on old Bob's trail.
ยมันมากทุกคนเฮ้ยอย่างมันเลยอ่ะจริงไหนกันไปดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยย้อย Once I silenced all those guns, I went searching for my nemesis, determined to finally have my justice. But the only survivor who welcomed me was George Flat-Nose Curry. Who was he? The fastest gun in the gang. อีกแล้วเหรอโอเค Right after Sundance, I mean. โอเค And Kid Curry. And maybe Elsie Lay. Though some folks might dispute that. On that very same day, Butch Cassidy and the Sundance Kid decided to leave the Wild Bunch behind and decamped for South America. อ่อนให้เกมป่ะเนี่ยนี่ไม่ใช่โหมดฮาร์ดใช่ไหมไม่จริงๆแล้วมันคือ They โหมด ended ฮาร์ด up นะคะ living down there for many years, but I'm เฮ้ sure you ย already know all about that. เรานี่มันสุดเทพไปเลยชำนาญการแล้วจาก EP จากพาร์ทแรก รอบเดียวผ่านคมๆโอ้ยสุดยอดเลย วันนี้เรามาแบบเอลดีขนาด I ใช่ tried โย to กหลบ find กระสุน Bob ยังได้ Bryant, จ but ริ it ง was as if he'd disappeared. Sometime later, I heard the Wild Bunch was back together. Kid Curry escaped from jail, and now he was running the whole shebang. So I took to their trail, as I was still in pursuit of my brother's killer and hoped that he was back with him. โอเควิ่งไปเลยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ That Kid Curry's kind of crazy, ain't he? Don't let him hear you saying that. Anyways, I tracked those boys to a camp right outside เดี๋ยว Parachute, อัพสกิลก่อน Colorado. โอเค Being outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking those bastards down. อะไรอ่ะโอเคหมดยังอ่ะ Old Bob wasn't among them, and neither was Kid Curry. I could sense him close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. โอเคซีเคทไฟล์อ้าว And I found one. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. คุณนี่ไม่ซื้อมาบ้างหรอครับ มันไม่มีขายมาสิ The plan clearly indicated how they were fixing to undermine several of the weakest wooden supports. ไดนาไมต์อย่าบอกนะว่าให้เราไปกู้ไดนาไมต์หรอ Kid Curry was considered the wildest of the Wild Bunch. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only 5. โอ้ยคาวบอยต้องกระโดดอีกแล้ว Kid Curry had bragged to a whore how he was going to rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me.
The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. โอเค A moment later, I saw a ladder that somehow had escaped my attention. Don't you blow us up now. Don't worry, I know what I'm doing. But the Wild Bunch did not take kindly to my presence and attempted to blow my head off. It appeared the kid had found a number of new recruits to bolster their ranks. Yes, there's always desperate men willing to trade their lives for stolen treasure. ที่สามก็ยังที่สามยังไม่ได้อีกเหรอ What happened next? Well, having removed the first bundle of dynamite, I decided I might as well remove the other one. โอเค Once that was done, I figured I'd find my way from there. Just kill Red? ouch โอเค Catch him in the crossfire. I'm ending you. โอเคครับไปเลยโอ้ย So, what happened then? Had to remove more of that damn dynamite. อยู่นี่นี่เองไปรีมูฟแล้วไงต่อก็มีทางนี้ It อี must ก have been โอเคค่ะ terrifying trying to make your way across. I was sweating it a bit, but then I noticed a footbridge tied up on high, so I shot the rope. My God พระเจ้าช่วยอะไรอ่ะอ๋อฮะยังมีไดนาไมต์อีกเหรออุ้ยโอ้ยคาวบอยนี่มันคาวบอยจริงๆเลยอะไรเนี่ย So that was all the dynamite? Well, funny you should mention that, darling. As actually there was a fourth charge impeding my progress. Once I removed it, my path was pretty clear. โอ้ย อ้าว โอเค อ้าวโอเค เอาใหม่ ไม่รีบ ถ้ารีบเดี๋ยวตาย โอ้ย อะไรเนี่ย มันมาตั้งแต่ตอน I had to tread โอ carefully. เค มองทางไม่เห็น Otherwise, I could, โอ well, เค มันย้ายมาตั้งแต่ตรงนี้เลยสินะ โอเค เอาใหม่อ๋อไปโอเค อ่าฮะ
So I proceeded onward and realized that that way just wasn't going to work. I needed an alternate path forward. ตรงไหนเออตรงนั้นเหรอแล้วเราไปทางไปยังไงอะแล้วเราจะไปยังไงอะโอเคอ้อLuckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw something that concerned me. It was a long burning fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. Oh my god. Okay. The burning fuse was so damn quick, I had to run like the wind. I almost had it, but no. Thought I was gonna have a coronary when I lost sight of those sparks. My heart was pounding like a sledgehammer. Oh my god. Oh my god. Ouch. Boom! Then, finally, at the last moment. Whew. Of course, I was successful, or clearly I wouldn't be talking to you folks here today. Naturally, I removed the last dynamite Oh charge. my god. Well, it was a touching แล้ว reunion. เกิดอะไรขึ้นอีกหรือก็คือต้องไปใช่ไหม But by this time, I was thoroughly exhausted and dragging my ass as I was not a young man anymore. โอ้ยทางขอร้องได้ไหมทางก็คือแบบว่าไอ้ Kill that SOB! Back here, boy! Finally, I found those boys. Or more precisely, they found me. โอ้ย Curry asked me! โอ้ยช่วยด้วยอย่าเบะโอเคเอาใหม่กดผิดโอ้ยมันมองอะไรไม่เห็นอ่ะโอเคโอ้โหโอ้ยโอเคเอาใหม่เว้ยโอเคTracer, Curry asked me! Not even the damn fruit! โอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะทำไมอ่ะ Just when I thought things couldn't get worse, Kid Curry opened up on me with a goddamn Gatling gun. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. คิกเคอรี่มันช่วยเราใช่ไหมไม่เราต้องสู้กับมันอย่างนั้นเหรออะไรวะเนี่ยโอ้ my god คือเราต้องสู้กับมันยังไงอะ
โยนระเบิดเหรอ Luckily, I had located some dynamite. I still, however, had my work cut out for me. หออ่ะเดี๋ยวนะจะสู้มันต้องสู้ยังไงงั้นเหรอ โอ้โหเจ้ายากเลยอ่ะโหเดินออกไปก็คือโดนยิงเลยนี่หรอ Kati, yellow bastard! You know who I am? Stupid contraption! Yeah! Come on, โอเคโอเคโอเค some bitch out! หาโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันมีลูกน้องด้วยโอเค Get out of here, you coward! Time for you to lay down and die. Yeah! You know who I am? Am I out of bullets already? อุ้ยไดนาไมต์หมด โอเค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 เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีไดนาไมต์อยู่ Forever! โอเค Hold him off while I reload. This is the last mistake you'll ever make. เอ้ย Damn it, I need some head here. Come on, boys, take this sumbitch out. โอ้โหทำอะไรไม่เห็นเลย Get out of here. Murder that bastard. โอ้ my god You know who I am? What are you, yellow? Are you kidding me? You can't beat
งบอสด้วยปืนไม่เข้าเลยไม่เข้า Show yourself, you coward! This is the last mistake you'll ever make. Stupid contraption! It's not fair! Time for you to lay down and die. มี4 อันงั้นเหรอ Enough! It feels like a kill you. Come on, come on, come on! โอ้ย God damn it, I need some help here. Come on, boys, take this sumbitch out. You know who I am? โอ้ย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 พระเจ้าเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยเหลืออีก2 อัน Enough, huh? This is the last mistake you'll ever make. โอ้ยต้องหลบให้แม่นด้วยอ่ะอ่า You can't โอ beat เคโอเค me. Get out of here, you coward! อืม You know who I am? Come on, come on, come on! Are you kidding me? Time for you to lay down and die. God damn it, I need some help here. Come on, boys. โอเค Some bitch อันนี้ที่ใช้อยู่ไม่ใช่ปืนลูกซองนะคะ เป็นปืนไรเฟิลค่ะ It's you or me. Got you, yellow bastard. It smells like a kill you. It's not fair. You can't beat me. Yeah. โอ้ย You know who I am? Like this cocksucker! Move it, boys! Get out of here! โอ้ my god Time for you to lay down and die. Am I out of bullets already? This is the last mistake you'll ever make. เราต้องใช้ความพยายามเข้าสู้ Damn! ไม่โดนเหรอ Are you kidding me? It smells like a kill you. โอ้ย Hold him off while I reload. It's not fair.
อยู่ตรงนี้ก็โดนนี่หว่า Come on, boys. Take this son of a bitch out. เฮ้ยถ้าอยู่ตรงนี้ก็โดนงั้นแสดงว่า โดนเหรอ โดนไหมเฮ้ยโดนดิโดนเอาล่ะได้ระยะแล้วได้ระยะแล้ว Get out of here. Are you kidding me? ว้าย โอ้ my god ตกใจหมดเลยอ้าโอ้ my god ไอ้นิดเดียวโหถ้าเกิดว่ามันเลือดลดเยอะๆแล้วมันก็จะรีบแบบว่ารีบส่งลูกน้องมาตัวอ๋อโอเค โอ้ยทำไมตายอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ You know who I am? Yeah. You can't beat me. Damn. God damn it, I need some help here. Come on, boys. Take this Okay. son of a bitch out. Guess you had enough, huh? โอ้ my god โอ้ย Like this cocksucker. Move it, boys. That smells โอ like เค โอเค เดี๋ยวนะเฮ้ย อะไรอ่ะ ขอร้อง ยิงก็ไม่โดนอีก shit. I gotta reload. Are you kidding me? Gonna make you bleed. These fat bastards. Give me a hand here, goddammit. This is gonna hurt. อุ๊ย อะไรอ่ะ Enough. อ่า Hold it off while I reload. Shit. Eventually, I brought that Okay. tunnel down. อ่ะ That's when I met Kid Curry โอ himself. เค He had decided to stop pussyfooting around and deal with me ใกล้ personally. แล้ว จะจบหรือยัง ยังอีก ยัง โอเค โอ้ย เมาส์เมาส์มันไม่ยอมเคลื่อนให้อ่ะเมื่อกี้อ่ะทำได้แหละเอ้ย กากดอย ที่สุด ที่สุดเลย เราจะเคลื่อนที่อะไรเยอะเนี่ย ฮะ ขอร้อง ไป โห ปืนไวมากอ่ะ
ชักปืนก่อนได้ปะเนี่ยชักก่อนได้เปรียบ As fast as he was, ไปได้ I was just a bit ได้แล้ว And as he lay wounded, Okay. I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. Woohoo! He shouted at me. Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him. อุ้ยโอเค Those were his last words. นั่นคือคำสุดท้ายของเขาอยู่ไงล่ะโอ้ my god จบหรือยังนะ So, Bob Bryant got away? Brian got away. I knew I'd never find him in South America. What about the other killer? Yeah, you kind of glossed over that one. Well, I found Jim not long after my showdown with Ringo. At the time, he was riding with the James Younger gang. อย่าบอกนะว่ามี Did I ต่อ neglect to mention that? ฮะมีเกินมี Jesse James? เกิน8 The เกิน greatest 7 เอพิโซ outlaw ด who เหรอ ever คะ lived? เดี๋ยวนะ จริงปะเนี่ย เฮ้ย Jesse and his kin rode with Quantrill when he จะ raided จบไหมเนี่ย Lawrence, 4 ทุ่ม Kansas, เดี๋ยว and killed near 200 people, boy. Nothing great about that. เดี๋ยวนะไม่ใช่มี 7หรอ Him and his brother went on to rob banks and trains from Kansas to Missouri. Which is ไม่ why รู้ there มา was ก่อ such น a rich นึก bounty ว่า on มี their 7 มา heads. โดยตลอด อะไร 40 เนี่ย grand for both of them. มี 8 Dead เหรอ or alive. That's one hell of a payday. มี 8อย่างนั้นเหรอ ฮะ เดี๋ยวนะคะ ขอเวลาสงสัยมากว่ามันแบบว่า มีกี่อีพิโซดHall of Juarez มีกี่เอพิโซดกันสลิงเกอร์มีกี่เอพิโซดอะแปลกจังเดี๋ยวนะโอเคน่าจะด่านสุดท้ายหรือเปล่านะไม่เป็นไรโอเคค่ะ I confronted them as they were robbing a train. Bullets were flying at me from every which way. But I knew I'd have to fight my way forward if I was going to find this Jim. Now, wait a second. How'd they stop this train in Oh the my first God. place? Well, the James boys were experts at this. เฮ้ย จริงวะเนี่ย เฮ้ย หยุดรถไฟได้นะ เก่งเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่คน They แล้ว hopped a freight train, having heard there was a big payroll in the express safe. So I hopped the same train. โอเค The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, เฮ้ Minnesota. ย So Jesse needed more men and took on the killer I was after, along with a host of ใช่ others. นี่มันศึกรถไฟนิรันดร์นี่ I หว่า was hoping to find my man and put a bullet in his head. Climbing around that train, I must have swallowed 100 damn bugs before I The reached James that. Younger gang did the first train robbery west of the Mississippi.
Sounds like you hold them in high regard. Everyone knows they were the most famous outlaw gang ever. And you took them all on by your lonesome. Again. I'm finding this all a little hard to swallow, friend. Well, maybe you need to wash it down with some whiskey. By the way, did I mention that that train was flying down those tracks like a bat out of hell? อะไรเนี่ยทำไมยิงไม่โดนโอ้ยไปช็อตกันเกมนี้ทำไมมันยิงไกลจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะโอเคตายแล้วตายแล้วโอ้ย Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. Well, I've had more than a few drinks, and I've been sitting here for quite a spell. Right through there. Let me show you. โอเคคืออะไรอ่ะไม่ทำอะไร I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? I think he's just some old drunk looking for some free liquor. I don't know, Jack. I think I believe him. ฮะ You don't think he met Jesse James? Oh, you gotta be kidding me. That story makes no sense at all. Jack. I mean, you gotta be 2 bricks short of a load to believe that แล้ว cotton เรา bowl ต้องไป story. เรื่อยๆเหรอหรืออะไรหรือยังไง I don't agree. Jack, lay off the But ball. you seriously think that tired old man went toe-to-toe with Jesse James? Well, that's better. โอเค Did I mention that this Jim was married to the infamous Belle Star? Of course, I didn't learn that until later. Anyway, I made my way forward the best I could. Around the sides, over the roof. At some point, some sumbitch saw me and shouted out, "It's the damn Pinkertons!" โอ้ย Now, I never worked for that limey cocksucker. เกือบ But ตาย I guess เนี่ they ย assumed I was one of his assassins. โอเคโอเคเกื Those อบ evil ตายเนี่ย bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. There's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't they? Why is that, I wonder? โอ้ my god Don't rightly know, Jack. I'm just telling you how I remember. I bet you are. โอ้ยเกินไปไหมโอเคค่ะอ้ายนี่คือด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ โอเค นึกว่ามี7มาตลอด อยู่นู่นเนาะโอ้ย โอ้แล้วด่านมันก็คือแบบว่า I came across a flat car piled high with logs and had to come up with a creative way to make my way forward. โอ้ย I wondered if I was ever going to find the front of that train, or the bastard I was after. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. โห อะไรเนี่ย Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? ฮึมีคนมีแก๊สลิงด้วย แล้วเราต้องทำไงอ่ะหืม Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here.
รอโอเคไปเลยไปให้หมดไปให้หมดโอ้ยบู๊มากอ่ะจริงช่วงหลังๆบอกว่ามันมากเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากมาบู๊เล่นๆเริ่มเลยหวังว่าน่าจะลาดบอสจริงไม่น่าลาดบอสมาดีมาดีI was looking for Jim and shooting any son of a bitch stupid enough to get in my way. And that included Jesse James himself. Okay. There sure were a lot of men determined to die that day. What are you, yellow? พับเอี้ยวเหรอ It was then that Jesse detached the express car from the rest of the damn อุ้ย truck. อ่ะเราต้องทำไงเราต้องหลบเหรอโอเคอุ้ยอะไรอ่ะ It was a rickety ride and quite precarious. อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวโอเคค่ะ I could see Jesse waiting for me, fixing to kill me so he could get away with all that money. อ๋อ You had a showdown with Jesse James? Of course he didn't. Everybody knows that Jesse was killed by Bob Ford. Yeah. Jesse went out like John Wesley Hardin. Coward shot him in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does it, Ben? Your past always catches up with you. Yeah, I didn't kill Jesse James. Just wounded him bad enough to convince him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to ได้ him? วะ I figure he was up front with a gun to the engineer's head. That bastardยัง slipped away ยังไม่ again. จบอีกเหรอ I'll tell you how I got him. But first I need to wet my whistle. โอเคค่ะ ยังมีต่อเนาะยังมีต่อเนาะยังไม่ใช่ลาดบอสนะโอ้ยยังไม่ใช่ลาดบอสอีกเหรอ After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that son of a bitch Jim. มันยังมีพ่อมีพี่มีน้องอีกมัน I เยอะเหลือ followed เกิน those bastards into the high mountains as they were going to โอ ground. เค What ไป mountains would that be? Somewhere in the Ozarks, I believe. A perfect place to hide out from the authorities. In fact, before I could find them, some Indians who fled the res and were hiding out from the military found me first. They probably thought I was a cavalry scout and didn't want me telling the military where they were. Engines? Yeah, they could have been Cheyenne, but there was all sorts of renegades roaming the landscape back then. โอเคจะหมดกระสุนจะหมดแล้วอ่ะโอ้ยตกใจ
ผิดขอโทษค่ะโอ้ย Hey, how about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe the troubled soul. ยังจะมีหน้ามาขอวิสกี้อีกโอ้ย Now, where was I? Indians, right. I had more than my share of run-ins with the red man. Like that time... Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Ah, of course I did. In fact, I could still remember that old medicine man's words. Oh, Jesus Christ, we're back to that again. You carry great darkness in your heart. It will claim your soul. โอ้ยอะไรกันเนี่ย You will come to this place again and kill many more men. Uh-huh. โอ้ยยิงไม่โดน And the darkness will grow until it consumes everything you are. Ôi. So, did you ever find it? The man you were after. Let me ask you something, Ben. You ever think about death? Huh? Mr. Greaves, are you all right? Up อีก Oh, death. Oh, death. Won't you spare me over to ทำไมต้องร้องเพลงด้วย What is this เดี๋ยวก่อน that I can't see with ice cold hands taking hold of me? Well, I am death, none can excel. I'll open the door. ฝนตก อากาศไม่เป็นใจด้วย อุ้ย ฮะ Oh, death, won't you spare me over till another year? So, are you going to answer the question? What question is that? Jim Reed. Did you ever find him? Reed was indeed that son bitch's surname. Oh my god That's right, Ben. A despicable character. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me เริ่ม and แบ my บว่า brothers. ง่วงๆแล้วนะคะ ต้องแบบว่า He was รีบ intent เล่น on ให้จบ avoiding my vengeance, พรุ่งนี้ but nothing มี was gonna stop me. มีทำธุระตั้งแต่เช้าเลยนั่นแหละถึงบอกว่าอยากให้จบก่อน อยากให้จบก่อน4 ทุ่ม คนสุดท้ายแล้วใช่ไหม จริงๆใช่ไหม I finally did track those outlaws down. They had long rifles with scopes and were well positioned to pick off any poor soul who came anywhere close. โอ้ยพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well.
He backed off as I closed in on him, but he was still intent on killing me. And when I closed in on him again, he backed off again, looking for a better angle on me. อุ๊บไอโอ้ยโอ้ยโอ้ย Well, โอ้ย I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself. At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was. No, sir. A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Is that what it was? Justice? ทางก็น่ากลัวหร Isn't อก that why you were hunting the James gang? อะไรเนี่ย Right. โอ้ my god I finally found Frank holed up in his mountain cabin, and he was determined to have me dead. It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession. Dynamite. On your person. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I remember them, Jack. That son of a bitch! มันอ้ายมันต้องเอาไว้โอ้ my god เราต้องเก็บไดนาไมต์ไปปลาใช่ไหม That son of a bitch! Take him out! He's just one man! Put him down! I want that bastard dead! This is gonna hurt! Oh my god ยิงแม่นจัง โอเคแล้วไงต่อ That old shack? Well, it went tumbling right off that cliff. With Frank James still in it? Yes, sir. But Frank James is still alive, living in Missouri, showing folks around the family farm for 25 cents a tour. I didn't say he died in the fall, now did I? อ๋อเฮ้ยขี้โมมันจะคานขึ้นมา I'm done with this damnable outlaw life! Kill me, don't kill me, do what you will! At this point, I just don't give a shit! I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You want Reed? Have at him! I never did like that bastard! อ่าสรุปก็คือเรามาหาไอ้นี่เพื่อไปหาบอสอีกทีเนี่ยหรอ We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill. โอเคค่ะ So what happened with โอ้ย Reed? Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave. First, I Oh had my to God. dispatch the lookouts. โอ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่า Sorry, son of a bitch! But I was determined not to let that murderer escape my revenge again. โอ้ยพระเจ้าช่วยโทษ You know you can't beat me. But rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that son-bitch out. Hey, Reed! I shouted. No wonder you're so ornery. Can't be easy being married to Belle Starr. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger. โอเค Not an attractive woman exactly, but very friendly. At least she was to me. Son of a bitch!
It was then that the last bunch of bandits jumped out of hiding. Why won't this asshole give โอ้ up? Would someone please อย่าทำอย่างนี้โอ้ยอีกแล้วโอ้ my god ช่วยด้วย นี่มันเกินเยียวยา Why won't this asshole give up? Would someone please kill him? Cover me. โอเค Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ย That's a good day to die. Eventually, it was just me and Reed. โอเค หลังจากเสร็จแล้วเราก็ ต้องสู้กับ I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. Oh my god โอเค โอเค สู้เขา สู้เขาโอเนเรีย สู้เขาอ่าฮะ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 อ้ายชักปืนไม่คืนเลย โอเค And repay him I did. อย่าได้แล้วอืมจบหรือยัง ยังไม่จบอีกใช่ไหม ยังอีกใช่ไหม Well, I don't know about you boys, but I'm pretty beat. Well, it's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame he never had to pay. Well, funny thing about that, I did have one more chance at him. เดี๋ยวนะ back to episode 7 งั้นเหรอ ยังจะ back อีก 6 months ago, I heard that Butch and Sundance were back in the States and had gathered up some of their old gang. I tracked them down, hoping that Roscoe Bob Bryant had returned with them. So you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. โอเค ยืดเยื้อมากกันเนี่ย ยืดเยื้อนะเนี่ยเราอะยืดเยื้อจริงๆนะเราอะอ้อจะได้นอนไหมเนี่ย จะได้นอนไหม 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's โอเค killers.
Not even an army of ไม่ demons ไหวแล้ว can นะ stop me now. อะไรอ่ะ Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. อุ้ย But the อะไรอ่ะ last one, โอ้ยคือแบบว่าวันนี้ง่วงมากแล้วก็คือเกมไม่จบง่ายๆนะคะอะไรอ่ะ both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. But the last one, Roscoe Bob Bryant. That son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, he had to be close to 70. For all you know, he could have been dead. That thought had indeed crossed my mind, as did others. โอเคไปต่อ For งั้น instance, เหรอ did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. I was furious as hell at that bastard for making me who I am. ไปโอ้ my god Nothing could stop me from taking his life. I've been after that killer forever. From the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. ใครอ่ะ ปื Chapter น of เหรอ that fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. There I was, an old man roaming a ghost town dead almost 2 decades. ไปทางไหนต่อ ไปนู่น อุ้ยยะไหน I was falling apart, just like me. อ๋อเราไปยังไงอ่ะ โอเค บ้าน But I wasn't about to call it quits. อัพสกิลก่อนดีกว่าเคสฮิลเลอร์นี่ก่อนเนาะรอโอเค โอ้ย สวัสดีคุณเฟิร์นนะคะ ไปไหนต่ออ่ะ Even though the ghosts of my dead brothers were begging me to end what I started so long ago. Mr. Graves, are you all right? Would you like some water? The Wild Bunch knew I was there. They were after a treasure they had hidden before they fled, buried in a grave of dead amigos. I intended to fill that grave with Bob Bryant's corpse. But like I said, the bandits knew I was on to them. They lured me in and hit me with everything they had. โอ้โห โอ้โห เกินไปไหม Oh my god ยังไม่ถึง โอ้ย But you obviously prevailed since you're sitting here telling us today. นั่นดีนะ Actually, in that moment, I did not prevail. So I suppose we're talking to a ghost. Funny you should put it like that, Jack. อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Because when I woke up, From the dead? there was silence all around me. อ้าว อ้าว
หลอกกันอีกแล้ว I could swear to God I saw Billy then. Billy who? Billy, the kid. William Bonney. He was shooting at me from a rooftop. Here, there, even over there. อะไรอ่ะ So I am right. You are touched in the head. Mr. Greaves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again, too? No, but I did see Billy's killer, Patrick Floyd Garrett. He came at me guns a-blazing. But I knew that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my past. Perhaps all my sins were coming back to haunt me and drag me down to โอเค perdition. ตอนนี้ตาแก่กำลังเพ้อเจ้อนะคะช่วยด้วยทำไมเราต้องมาอยู่อะไรกับแบบนี้เนี่ยI saw Henry Plummer throw dynamite at me. โอ้ยแล้วคือแบบว่าดูยากด้วยอ่ะโอ้ my god In the gates of the cemetery, I saw John Wesley Hardin, just like I remembered him. อุ้ยทำไมตายง่ายจังเดี๋ยวยิ่งมองไม่เห็นอยู่มันตัวใสๆแล้วแบบว่ามองไม่เห็นอ่ะคือไม่รู้จะทำยังไงแต่แบบตัวใสๆแล้วมองไม่เห็นโอ้ my god โอ้โหเรามองไม่เห็นโอ้ยต้องหามุมดีๆกว่านี้โอเค Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. But no ghost army was stopping me. My father-in-law got hit with a fallen branch. He spent the rest of his life talking to dogs. โอเค Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. โอ้ยอยู่ไหนอะ Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, Okay. they all wanted me dead. Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. Okay. โอ้ยต้องสนุกNewman Hayes คือ Clanton, แบบว่า William Brocious, John บ้า Peters ปะ Ringo, เนี่ย they all wanted me dead. บ้าปะเนี่ยโอเคแล้ว
combatant, guardians of the Garden of the Dead. คือแบบว่า คุณพี่ช่วยให้หนูพักหายใจได้หรือไม่ โอ้ my god George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. โอ้ย โอเค Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. I thought I would go crazy. โอ้ย หนูว่าคุณพี่บ้าไปแล้ว ใช่ Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before that you'd seen him alive. He was alive. Oh my god โอ้ยOh my god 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 เราคือแมปเล็กด้วยอ่ะ มันแบบว่าหลบไม่ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ไป ไหน โอ้โห จะยิงได้จะ Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before that you'd seen him alive. อะไรวะเนี่ย He was alive. Oh my god แล้วมันเดินเร็วมากอ่ะ มันแบบเดินเร็วมากอ่ะ เราจะวิ่งยิงยังไงอ่ะ วิ่งยิงไม่ได้ พระเจ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว โอเค
จะได้นอนไหมเนี่ย5 ทุ่มโอ้ my god โอเคโอ้โหโอ้ my god หนีไกลไม่ได้อ่ะถ้าหนีไกลอ่ะมันจะบอกว่าเราออกจากเนื้อเรื่องอ่ะเนี่ยFinally, I saw Harry Alonzo Longaball. The Sundance Kid? Like a general leading his legion of the dead. You told us before that you'd seen him alive. He was alive. Ôi. Ôi.แต่โยนระเบิดเรื่อยๆอะเราไม่ได้มีระเบิดขนาดนั้นไงThen I heard a voice call to me from afar. It was มันตายแล้ว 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 AKA Butch Cassidy, coming at me จ from บ out of จ the บได้ไหม fog. จบสักทีเถอะจบเถอะ Thanks for taking care of that bastard. จบสักทีได้ไหมจะไปนอนแล้วอ้าวยังมีอีกโอเค
But the kid wasn't quite deceased. Not yet. โอเค Takes more than one little bullet to kill the likes of me, partner. Those two looked like they hadn't seen each other for quite a while. Clearly, they were no longer amigos. Shit. I was hoping I wouldn't have to kill you. You won't have to, Butch. I'm killing you first. I asked them about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. โอเค Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Eda's mine. So is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question, but those boys didn't give me much of a choice. สักทีได้ไหมโอ้ยโอ้ยเอออะไรวะเนี่ยโอเคต้องเลือกดู2 คนซะด้วยสิแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะหันไม่ทันเกินไปปะเนี่ยเดี๋ยวนะต้องจดจ่ออยู่ต้องแบบ5 ปุ่มแน่เกินไปแล้วโอ้ยโอ้ my god เพนอันนี้เพนจริงใครทำได้ก็ทำได้ไปเถอะ
บอกว่าเราต้องยิง2 คนโอเคเราต้องยิง2 คนเมื่อกี้อุตส่าห์หลบได้แล้วคนหนึ่งอะแล้วแบบว่าอะไรกันอะโอ้ my god กดผิดลืมโอเคค่อยๆแล้วเดาใจไม่ถูกเลยButch Cassidy and the Sundance Kid died there in that cemetery not 6 months ago. จบยังจบเถอะหนูไม่ไหวแล้วอย่าบอกว่ามีต่อนะButch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. So, you never found Bob? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, Oh my god is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. อุ้ย I was a different man back then, crazy. Oh my god Drinking. เรื่องพีคมากก็คือไอ้ที่ชื่อเบนเนี่ยมันคือบ๊อบอย่างนั้นเหรอ But you can't, Bob. Oh my god เช็คบินเช็คเมดก็ฆ่ามันเลยสิครับฉันไม่ให้อภัย Why'd you toy with me like that? Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table? Here. I won't have it said that I left you with nothing.
ไปเลย That's how you want ฉัน it? ล่ามาขนาดนี้แล้ว So be it. ฉันก็ต้องฆ่าแกให้ได้ Molly, move against that wall. Go. โอเค มันไม่มีบอกด้วยอะว่าแบบว่า Oh my god! Oh Jesus! โอเค สรุปใช่ไหม สรุป Did ฆ่า you แล้วไง know ต่อ it was him all along? Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo and Reed. The coin, of course. Well, that was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff. You okay, boy? You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Young Eisenhower here is leaving for สรุป West มัน Point ใช่บ๊อบไหม tomorrow. อะ He shouldn't get แต่ไม่ caught รู้ up ยิง in ไป something แล้ว like this. I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack. No, sir, Mr. Graves. So where are you going now? Now that you had your revenge. Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul โอ้ for ย and ฉัน will never ขายวิญ again ญาณ walk ของฉันแล้ว those I have lost. ขายวิญญาณให้กับการล้างแค้นนะคะ โอเคจบแล้วทุกคนจบสักที โอเคค่ะ จบแล้วนึกว่าจะไม่จบซะแล้ววันนี้เลย นึกว่าจะไม่จบซะแล้ววันนี้เอาเลย โอเค ไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรก่อนดีเลย เรื่องมันแบบว่าค่อนข้างพีคอยู่นะ แต่ก็เหนื่อยมากกว่า เพราะว่าบูหนักมากช่วงหลังๆถึงจะรู้สึกว่าเล่นไม่ยากเท่าแรกๆอะมั้งแต่แบบเนื้อเรื่องมันยาวมากอะพรุ่งนี้นะคะก็มีไปทำธุระตั้งแต่เช้ามากๆเพราะงั้นคืนนี้นอนหลับฝันดีกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจริงๆจะเพิ่มตารางงานด้วยวันอาทิตย์นะคะเดี๋ยวจะมาสตรีมเกม grounded กับคุณเซ่คุณเลริมแล้วก็กะทินะคะไว้เจอกับ4สาวโฟเองจี้อีกในวันอาทิตย์นะส่วนวันเสาร์เรามีนัดกินมาม่าเผ็ดกันเย้ย ยังไม่5 ทุ่มเลยสุดยอดแต่ก็ตายไปเยอะอยู่นะเอาจริงก็ตายไปเยอะอยู่นะมาค่ะทุกคนเราไปนอนกันเถอะแบบว่าฝันดีฝันเด่นกันนะคะไปเราไปพักผ่อนกันทุกคนฝันดีนะคะบ๊ายบายปิ้ว